ntawd kuv thawj me ntsis uas opinion los yog tswv yim xuam tuam pub rau peb tsoom Hmoob sawv daws. Vim peb Hmoob cov professional los sis yog cov neeg paub no nws tsawg zog me ntsis na, es kuv muab tham rau nej sawv daws hais tias lub neej niaj hnub tam sim no peb hloov mus deb deb lawm xam lam nyiaj txiag thiab kev xav kev lag kev luam mas peb hloov os. Piv xam li niaj hnub tam sim no yog koj muaj ib thooj nyiaj los sis yog koj tsis muaj nyiaj, es koj yuav ua tus dab tsi? Ib txhia xav hais tias kuv muaj ib thooj nyiaj lawm ces kuv mus yuav ib koog tsev condominium. Ib txhia ho xav hais tias mus yuav ib daim teb, ib daim av, ib daim vacant lot. Ib txhia ho xav hais tias ces kuv mus yuav ib koog apartment. Ib txhia ho xav mus hais tias ces kuv yuav ib lub tsev xauj rau neeg nyob los sis yog kuv nyob. Xav mus xav los ib txhia ho xav hais tias ces mus yuav ib thooj kub xya yim caum phav cia, yuav ntau ntau thooj. Ib txhia ho ntse txog qhov hais tias mus yuav pob kam phais es them tib teg tag nrho xwb ces tsis them lawm ces ntu puav ces yus tsis tau tuag los yus yeej no lauj. Ib txhia xav li no. Ib txhia xav mus xav los ho mus yuav stock nyob rau stock market. Ib txhia ho mus yuav tshiab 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 caij. Ib txhia twv txiaj ua nws pluag tag nrho huv tib si yom. Ib txhia muab nyiaj txais rau lwm tus mus xab nceeb ncuab rau ub rau no, thaum lawv tsis them tuaj ces yus mus nrog lawv ua plaub thoob plaws lub ntiaj teb no li cas los muaj txhij muaj txhua tas. Es yog kuv thiab koj wb ne, yog kuv tus kheej ne, kuv xav li cas no na? Mas kuv xav no, kuv pom li no na. Yog kuv no ces kuv tsis yuav tag nrho cov kuv tham rau nej no thiab, kuv qhia rau nej na. Ces vaj tsev no mas yog koj yeej tsis muaj ib lub li no ces koj yuav ib lub nyob los yeej tau na, vaj tsev na kuj haj yam zoo. Ho yog hais tias koj tsis muaj qhov hnub txog real estate thiab koj tsis muaj hom phiaj zoo es koj lam tau lam yuav tsev no mas nws npaum nkaus li yog yav tag los koj tej nyiaj txiag koj yog tus tswv, tab sis tom qab no koj muab nyiaj txiag coj mus yuav vaj yuav tsev ntau li ntau ntau li ntau ces yog koj coj koj cov nyiaj txiag coj mus rau lab thab npas ua tus tswv los kuv qhia rau koj na, nws zoo li ntawd. Vim nws muaj ua kaj yuav poob tau nws tsis poj phais los ntawm qee yam xws li yog se los sis yog HOA, qee thaj chaw mas lawv hu ua POA no los kuj muaj na. Tiam sis feem ntau qhov peb paub tiag tiag nyob rau hauv phaj xam real estate mas yog HOA na, yog housing fee na. Tej zaum koj mus nyob tej koog na yom, ces lawv muaj owners association fee, lawv muaj nim no ua ib co tswv yim uas yog cov ntse tsim noj cov ruam no peb hu li ntawd na. Koj mus nyob tau tej koog hav zoov tej koog av no ces lawv cov ntse mas lawv tsim tej lub association tej lub koom haum coj los ntxias koj yuav pob zeb hliv taug kev los yom, tej yam zoo no na yom, es coj los pua kev rau lawv taug nruab hnub hmo ntuj ces lawv hais tias ib tug tswv cuab no lauj, ib tug tswv tsev ib tug tswv av no koj yuav tsum them ob peb puas tau ib lub hlis no ces lawv them thiab ces lawv ntxias koj them thiab ces koj tsis them lawv ywj koj daim av thiab los sis yog koj lub tsev thiab no na peb yom. Ces qhov no mas lawv twb ho tsis hais li no li, tus twg av ntau twg them ntau me. Tiag tiag mas yuav tsum yog mus li no, koj lub tsev zoo nkauj dua koj kuj them ntau dua. Nws tsis muaj qhov no nyob hauv ne, ces thiaj hais tias yog cov ntse thiab cov nplua nuj ntxias cov ruam noj ntawd na, ok. Mas hais txog kev yuav vaj yuav tsev no mas koj tua ntsia zoo ua ntej koj yuav, txhob mus yuav rau koog uas koj tsis paub, yuav ntawm thaj chaw koj paub tshaj plaws xwb thiaj li pov phais rau koj. Ua lag ua luam vaj tsev los tib yam, ua rau lub zos koj paub tshaj plaws, txhob mus ua ncua kev deb thiab lub zos koj tsis paub, yuav ua rau koj poob peev qham thom nyob hauv lub ntiaj teb no. Meb tes kas ncuav dawm thab kev ua tsov ua rog xwb los ua ncua kev deb yeej swb xab mawm. Nej twb pom Askiv swb, pom Nyij Pooj swb, pom Amelikas swb, pom tus ub tus no swb, vim yog tsov rog ncua kev deb thiab mus ua neej rau thaj chaw yus tsis paub, ok. Mas zoo li ntawd na, npam no ua dab tsi thiab yuav condominium nej puas zoo? Kuv hais rau nej tias tsis zoo tib yam. Yuav av nej puas zoo? Tsis zoo tib yam. Yog koj yuav yuav condominium coj los tsim kev hlub xuaj khaus xwb no mas nws zoo na, los yog coj los mus khav theeb xuaj khaus xwb no los nws kuj zoo. Ho yog hais tias koj yeej tsis tau chaw nyob tiag tiag lawm es koj yeej yuav tsum tau nyob ib lub condo no ces kuj tau thiab. Ho yog koj pom lawv ua lag luam condominium es koj cia li mus ua lag luam condominium xwb ces koj mus tsis txog qhov twg. Ua hauj lwm condominium ces tsis txawv ua hauj lwm casino na. Yog hais tias koj yog tus tswv condominium no mas nws zoo dua, zoo dua qhov koj tuaj yuav ib hoob nyob rau hauv yom. Lub tswv yim condominium ces yog lawv tsim coj los kom thaum kawg rov qab poob rau lawv tib yam nkaus xwb. Koj mus ua real estate rau condominium ces tab tom mus yuam kev na yog koj tsis tshiab na. Ces tib yam zoo li no yog kuv los kuv tsis pov nyiaj rau hauv tib yam nkaus thiab. Yuav yuav ib daim teb, yuav yuav ib daim av ne puas zoo? Lawv hu ua vacant lot los sis yog land no yom, av no yom, peb yog no, kuv tsis mus hauv lub ntiaj teb no thiab. Yog koj yuav yuav ib daim teb ib daim av yuav tsum yog koj muaj ib lub hom phiaj hais tias koj yuav tau koj yuav ua dab tsi no mas koj li mam yuav. Hos yog nyob nyob luag tej muaj liaj muaj teb dav dav muaj av dav es koj cia li mus yuav xwb ces tab tom nqa koj cov nyiaj mus rau lwm tus ua tswv tib yam nkaus na, kuv qhia rau koj na. Es yog li ntawd dab tsi zoo tiag xib fwb, koj xav li cas tiag? Kuv nrog nej coob coob tus tham na ces kuv tsis zoo hu ib tug dhau ib tug thiab tham ib tug dhau ib tug ces kuv muab tham hauv no rau nej me ntsis hais tias tam sim no lawv cov ntse thiab lawv cov muaj peev xwm muaj nyiaj mas lawv muab lawv cov nyiaj txiag coj mus zais rau hauv Bitcoin ntau tshaj 100 tsav yam hlo li lawm lub caij nyoog no. Khib laib tshaj plaws mas lawv mam li coj mus zais rau hauv nyiaj thiab kub, yog coj mus yuav nyiaj thiab kub cia, vim hais tias thaum koj muaj nyiaj ntau lawm no ces koj cov nyiaj koj txhob mus yuav lwm yam es koj lwm tus ua tswv, koj coj mus invest rau qhov uas koj yog tswv tas li xwb na. Tiam sis lawv kuj ho tsis coj mus faus hauv av li yus pab txiv tub ruam thiab na. Lawv kuj ho tsis coj mus nim no tso tom npeb li yus cov txiv tub uas nim no tsis paub leej thiab, nws tsis yog li ntawd tag nrho thiab. Kuj tsis yog coj mus yuav insurance thiab pab kam phais es coj mus pw rau tom nws kuj tsis yog thiab na. Feem ntau tam sim no cov neeg txawj ntse thiab neeg nplua nuj no ces lawv yuav Bitcoin, lawv muab tso rau hauv Bitcoin. Es nws yog ib qho tsis muaj tuam tuam tsis muaj leej twg kov tau nyob hauv lub qab ntuj khwb no, meb tej Amelikas Suav los tseem yuav khiav mus tod kom tas huv tib si na. Es tshaj tawm no kuv muab tham me me teb ntsig vim tias kuv tau muaj cov sau ntaub sau ntawv tuaj coob thiab cov comment coob tuaj rau kuv hais txog tej yam zoo li no. Ces kuv muab teb rau nej sawv daws hauv no thiab kuv muab tham ua ib chapter rau peb hais tias yuav yuav nyiaj kub vaj tse condominium apartment dab tsi zoo dua no ces kuv hais tias tag nrho cov ntawd no ces yog qhov thib ob lawm. Qhov thib ib kiag yog kuv tus kheej kuv ua no no ces yog kuv muaj nyiaj txog lab lab lossis yog pua pua phav rau saud lawm no ces thawj thawj yam kuv ua rau lub neej niaj hnub tam sim no ces yog Bitcoin ua ntej tag nrho 100 tsav yam huv tib si na. Es muab tham rau nej sawv daws li ntawd kom sawv daws noj qab nyob zoo, muaj dab tsi sau ntawv direct tuaj rau kuv na kuv mam li sib tham na. Ok, nrog nej sawv daws ua tsaug na.